Azul, azul merra fell-awen, d Ṭawes Rḥab, ssarameɣ ad tilim bxir. Daɣen ad sen-iniɣ wid umi d-teɛǧeb tezlit-agi taneggarut i d-ssufɣeɣ, umi qqareɣ Temẓi-w. D'ailleurs, justement, la chanson-agi ketbeɣ-tt ɣef taddart-iw, ɣef temẓi-w, ɣef lḥif n ugad i d-nekker akkenni. Parce que le sujet-nni, je tenais beaucoup à parler de ça, xaṭer c'est un sujet yeɛnan aṭas, aṭas, aṭas n yemdanen. Wid i d-yekkren vraiment di lḥif, u tellement d lḥif-nni i ɣ-yesweṣlen, yeɛni ad neḥrec, ad nettavansi kan ar zdat, i wakken-nni ad nenǧeḥ, i wakken ad nessefreḥ lwaldin-nneɣ. Je vous embrasse très, très fort.